Ɛ nir malä kä nath tin kɔn tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, ɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruacdan banɛ lat. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe. Ɛn lɛr ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat do̱ tëëkɛ South Sudanese ni ti ci wä dec kɛ kiɛ ci kɛn ɛ dec ni Sudan ti cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ cɔal kɛ RSF kiɛ Rapid Support Force. Ban ruacdan ci wä lat kɛ kui̱diɛn kɛ dec ni tin kɔn ila dec ni South Sudan tin kɔn tin ci wä rɛy wec kä Sudan tin ca kɛpɛ tämɛ banɛ ruacdiɛn banɛ jɛ liŋ ɛ gua̱a̱. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua wä rɛy jɔam gua̱a̱th ni tin go̱r kɔn kɛ ɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ca South Sudanese ni ti ci wä ko̱r Sudan ca kɛ kɛp, kɛn cuŋ kɛn kɛɛl kɛ dec in cɔal kɛ RSF ni tin kɔn tin nyiny rɛy wec kä Sudan. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 16 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ cäŋ mi nɛn yɛn mɔ kä thur gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ni ti ca lat do̱ kɛn kɛ South Sudanese ni ti ci wä ko̱r rɛy wec ɛn ni. Kä duɔ̱ɔ̱pdan wä kɛ ko̱r banɛ kɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci National Minister duŋ South Sudan, ramdan la ran information, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ca South Sudanese ni kiɛ nath tin kɔn la ji̱ South Sudan la Junubin, ca kɛ kɛp ko̱r kä Sudan. Kɛn ca lat ɣöö kap kɛ kɛ gua̱a̱th mi luäk kɛn Rapid Support Force thi̱n, lɔ cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Rapid Support Force, kɛn i̱ tin kɔn nyiny kɛ ji̱ Sudan. Wa cikɛ naath ti kɛn kɛ luäk rɛy ko̱r, ca lat ɣöö kɛ ɣöö ca kɛp ɛn tämɛ kɛn ba kɛ luk kɛ ŋuɔ̱t Sudan, a ci ma ŋut tin kɔn la ŋut South Sudan. Michael Makuei Lueth ramdan in la ran information rɛy wec kä Juba kä South Sudan, cɛ jɛ lat inɛ. Kɛn i̱ tin ca kɛp cop kɛn 14. Nɛ 14 kɛn i̱ tin kɔn ca kɛp, kä kɛn kɛ ji̱ South Sudan. Ti ci wä ko̱r rɛy wec kä Sudan ala nɛ ti ca jur. Alo kɛn ca kɛ mi kɛ yio̱w, jɛn duɔ̱pdan wä kɛ kɛ rɛy ko̱r in bini. Mi ca kɛ mi kɛ yio̱w alo kɛn cärɛ kɛ mercenaries kiɛ nɛ tin kɔn tin la juɔrɛ kɛ yio̱w, bi kɛn kum dɔ̱diɛn bi kɛn ɔ luäk. Kɛn nɛ ti tɔ̱ kɛ nɛ ti ca kɛp kɛ ɣöö ca kɛ ji̱ kɛ la ji̱ dueeri. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ti piny South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ca kɛ bi luk kɛ ŋuɔ̱t South Sudan. Kɛn ba kɛ luk kɛ ŋuɔ̱t Sudan, ɛ ji̱ Sudan, kiɛ nɛ tin kɔn ci kɛ kɛp. Kap kɛ kɛ cäŋ ɛ 12 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, ca ruac mɛ ca jɛ lat. Ci Michael Makuei Lueth cɛ lat ɛn ɣöö kɛn dec ni tin ca kɛp kä Sudan, kui̱c kumɛ South Sudan kɛ, ci kɛn te piny South Sudan, kiɛ cikɛ nɛy ti luäŋ South Sudan kɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ kum. Kɛ nɛy tin kɔn bikɛ kum, bikɛ a yi̱k a ji̱ Sudan kɛ ruacdan ca lat. Kɛ nɛy ti ca lat kɛn ca kɛ kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ci kɛn nɛy ti ci kɛn kɛ luäk kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca guic ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ duer, kä kɛn ba kɛ thiec ɛ kum Sudan, kä ba kɛ luk kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tin la luäk kɛ naath kɛ ɣöö mi ci raan cɛ duer cɛ jɛ dui̱r. Kɛn ca kɛ kɛp ɛn tämɛ, kɛ ɣöö kɛn ci kɛn Rapid Support Force ci kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Nɛy ti cop 14, ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛ kumɛ South Sudan ɣöö kɛn ni ci kɛn te tet käda, duŋni ɣöö tekɛ tet kä Sudan. Kui̱c ɛmɔ ba kɛ luk ni kɛ ŋuɔ̱t Sudan, ɛ jɛ ruacdan dee kɔn ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kiɛ cuŋni kɛɛl kɛ Nuer Online TV, kɛ ɣöö ji̱n bi subscribe, kɛ ɣöö bi lɛrdan ɛn ca nööŋ, bi kɛn mal cua cuk kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Go̱rɛ bi notification bell bä bi jɛ tuany gua̱a̱th ɛmɔ. A jɛ lɛrdan dee kɔn ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.